Ku nos komunidat ainda no ta sinti e traslado akinan di ekonomia ku ta kresiendo den nan kartera. Esei ta un realidat. E realidat einan nos den e suplementare begroting aki kier kuminsá pa trasladá, pa hasi e traslashon einan den e kartera di e komunidat. P'esei mi tin ku bisa ku manera mi a kuminsá, no ta ainda kòtsmòl ku aros manera Speed a indiká, pero e ta un komienso sí. Nos tin ku kuminsá un kaminda. Ta tin un tempu unda ku e plaka ku ta wòrdu hayá dor di belasting tabata bai pa Mandbraka, Mota Angel, pero awor aki den suplementare begroting aki nos a preshoná i ta indiká gobièrnu ke tin ku bai den indexering, den penshun, den e stichtingnan, den e reparatietoeslag. Dus esei ta e direkshon ku nos kier bai pasobra nos tambe ta kana den komunidat i nos tambe sa ku mester bin un rekuperashon di e pèrdida di kompra ku pueblo a eksperensiá. Dus, ora ku tin un suplementare begroting ku mi a skucha kaba diferente hende di oposishon ta bisa ku nan lo vota kontra i mi a skucha tambe e lider di avp ta bisa ku si tin yen kos bunita etsetera poni den dje. E realidat ta ku sifra mes ta mustra ku nos tin un oumento den nos ekonomia, anto e ora ei en bes ku e plaka aki bai pa, manera mi a bisa, Manbraka, Mota Angel, tur esunnan ku a disfrutá di un tempu di esaki, e tin ku bai bèk pa e komunidat. Lag'é bai bèk pa indekseer e ámtenarnan. Ta nan a para den e tempu di pandemia i a entregá. Lag'é bai bèk pa esnan ku ta kobrando penshun di SVB. Ta nan tambe a sufri den e pandemia. Lag'é plaka bai bèk pa e reparatsie toeslag pa esnan ku ta kobra ménos ku 2500 florin. Nan tambe meresé un alivio. Lag'é bai bèk tambe pa e stichtingnan, e fundashonnan ku tambe a para den pandemia, tambe a entregá, manera e trahadónan ku ta den Saba etsetera. Ke men, awe nos no ta hasiendo un, como ta bisa, un hubilo grandi, pero si nos tin cu respeta e proceso cu nos ta na un comienso pa bay den un direccion pa duna bek na e comunidad despues di un desastre financiero cu nos a encontra. Corda bon cu despues di un mega debe nos a haya un pandemia cu a aumenta Aruba su debe mucho mas. Pero awor aki nos ta mira un stabilisashon ta na kaminda den e víspera nos ta den djele i pagando nos debenan ku eigenlik tabata di forma iresponsabel, pagando nos debe ku ta bai kuminsá na òktober próksimo pa ku Hulanda, ainda e ora ei den e maneho nobo ku ta wòrdu hibá tin espasio pa nos duna òf kuminsá duna bèk na komunidat.